thongke bra ke thom angdeng karbi lame da mai bolong komaji karbi juta klama long pen pini ke chengsi ajai me ke deng pon ni pialam ne chinghon chenam po athepi en pon sip pini ke chengsi arani langfer karbi juta klama long ajak ding klo ya phit langfer arat atum kopai ke mi pen surhinira inkoira pho aparman pining ar koi ni phai inkoira priar ni indeng thongke bra ke thom karbi lame da mai ke chengsi arani pangcheng pon lo pini arni tili porphai ke thoma pora hut pen ke chengsi ajai mek teng pon si ingdeng thongke bra ke thom karbi lame da mai adonri kaching hon Karbeng Long Autonomous Council em an parda tirikama mai along amai phu ake hai madram lekte ahin pensi ingpu pon lo adon thu kadok of son circuit department extradition sitame langhin MSc mate Karbeng Long Autonomous Council em bilimahan khaklari pholoni MSc kangbura killing lapen langfer local MSc mate Karbeng Long Autonomous Council em madram lekte ahin pensi ingpu pon lo lapen Lothui akulat Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Terona hin pensi ingpu pon lo kulat kangpu pon laki ke shop terang rada cyclem bank an parta ingteng thongker bracket thom karbila meta mai long tirekama mai pachun mai phu rurang sina sarpo hongjai kangpu pon laki fuloni MSc kangpura killing pensi ingpu pon lapen hamren kangpu lapen choran aboha kangpu pon laki longsing tokpi Karbeng Long Autonomous Council PWD Board Chairman lapen Hemsing ingti abarim em Karbeng Long Autonomous Council atum si chetong pon pini labang so kangpu pon ajai mekalong alohi aman pen kachetong dun laki kanjang terang Chairman Karbeng Long Autonomous Council lapen Board Chairman Karbeng Long Autonomous Council Longki Bay Anparta Langfer BTC Chairman Dorsing Rongpi lapen kia haitimung abarim maipu ke CS Langfer Zone atum pen chetong dun lapen penangan ke thigiding atum Anparta aro ari matum chetong dun si pini ke chengsi arani samjin pen pachun pon lo pusi dirikama maipu madram lekhe mate Karbeng Long Autonomous Council em ai pen nang thana bachini to
oh to cardom ning charong piglo pining ingdeng thongkep ra ke thom karbila metamai ningkan se kamai pi labangso amai arkoi ingkoi rapli mate pini lo pini pen non nangeleji niphai ingkoi ra troxian ke padu ponji aphan nilitum pini pen jai mega teng pen nilitum sai pangcheng poniklo ke cheng si ke nilitum donripi kangpu donripi ingpu det pen puthot ladak ingdeng thongkep ra ke thom labangso lametamai ningkan sega mai pi along da departmental exhibition lahai kangpu asai nilitum deng poniget lo lapen ke hichi kulat kangpu pen chenglok kitab kulat kangpu lahai jai mek nilitum asai teng pen nilitum klemponiget lo lapen gen non herjong nilitum labangso rangsina sarpo nipli aparman lada kacipate kacethan kacimum labangso ahong jai istame nilitum kachopapon fuluni IMSC mate Karbi Anglong Autonomous Council MSC kangbura kiling akehai alangli rideng pensing pu poniklo lapen ke laso logot nangache tongdon nilitum Karbi Anglong Autonomous Council nilitum khirapet EM bilimon kaglari akehai alang litum pen cherap chitu sinilitum labangso rangsina sarpo hongjai bangke nilitum ingpupon nigetlo lasinon puthot ajai mek la bangke nilitum la tiripia mai alang litum phan nilitum la bangso ingdeng thongkep ra ke thom la bangso ke talon met pe nipli ke talon pon thegi phan nilitum tiripia mai phan parideng ponji phan nilitum hodai ponikpo lasilalo ningarong piglo ke namtang aningkan rong thilua longe pa dopon hot kholadak kachiparai pona tengpen itung kachingonai Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang ke hai alangli radamai pielong ke pangdak pon je ingdeng thongkep ra ke thom labangso lametamai ningkan segamai pi ke padu ponji labangke bolong komaji long si bi ponji pulo la so tengpen itung kachingonai CM Sir dai pingkhana tengpen nilitum ladak langfer mate bolong komaji long nilitum labangso mai pi nilitum bipon longlo da pen ke cheng pen ke judan tame alang linang cherabdun ajok pen sipini ke cheng si pen danilitum mesen pen che thek ponong lo la pen ni phlia farmers tame alang ahir jumi la pen ke rada ahir jumi ampada arnam akang hon ahir jumi pen sinilitum labangso ingdeng thongkep ra ke thom ningkan sek amai pi labangso Karbi lametamai ilitum mesen pen ilitum talon pon longpo la sologot nili ahok nili churunang kogi dak nilitum la tirikama mailong kedoan ajito abo phong lo mate asaf committee lo alang litum kat tukawe dode sang sepen labangso niplia farmane pachunje along nanga cherap nanga chito dun thepik ngapen ke dak langfer aradatum ke cheng pen bipon popo hola so hot pen jitu nilitum ke claim ka cherap doan ladak aju adap nang hondun plung ngai klem dun plung alang litum thepe ga joksi pini litum mesen pen ke cheng pen dan litum che thek pon long lo chun ponji phana bangke lapen ke la sologo dak pache thanga tum punon greater bolong komaji press club alang litum stami dak la metamai ke paduji hoke cheng ke chingwai pen stami non an stami alang litum manang pache thang pipon bomlo la sojok alang litum phana churo pajir ponon ni litiri kama mai hin pen silalo ilitum akhai tum khai ke khai barim tema ilitum ke arnam si tumphan na pinchong na pinthi pirthe nang kim nang rang pen hu pestame ilitum Karbi khai tuma bangke nang plang du rapet nang phidun rapet sitame ke thek anada bang ilitum masap so ke pa phiduna jok pensi kaprek along sitame ilitum ke pa dun koklo stan nona bangke labangso lametamai tum alang litum kabori ke dopen non ingdeng thongkep rap ke thom an kele ana bangke pinangan uwigi mia tum ke tok ke laganat pen chenglok tok bang stami nang manlo nang plang nang philo non on terona son pen chenglok la pen ke philosophy la PhD degree ke long tuman tame nona bangke eme thangalam chanai eme thangalam pirthe dang pache thangnai pula solong nono bangke alang litum ta ke theke re tu intellectual dosu intellectual la pen educated
person atum stami nona bangke mithang karbi alam met pacan je phana bangke alang litum tanon nang chirap du nama nona bangke litum karbi alam punon ba karbi kita punon stami pinangan lilo ang songan ngapen ke college level an tanon li bomlo la silahen no elitum khayong si paprak du nangi pulotang te ke chengsi bangke lamet lamchong bang pangchu nai lapen ke jutang jubat anar pangchu nai kali pulotang te ekhai yong si amumang yong si ekhai identity bang awi pulotang te elong rita du nagi si long rita du yi pulotang te khai bang ingtang nai elamiki lapen jutang jubat la soni hormu ingtang lo pulotang te ansi tum long rita ingtang yi silan chot lo nang litum phan kadu gawi nang chirap nang chito dun po lapen ke nang litum pachet thang pherang ke do an phan stami an so se angsonga ke pali jia phan ning thelo lapen ke labangso ingdeng thongkar ke thom tirika mama hin penili anu tin abang futinil tung ka chinghon lamet chinghon rapet karbia khai do an bang pen nadak alira lo nang pidunon pusinili hin pen choneng ripon lo lapen ke labangso ni plia farman mesen met pen talon pon thegi phan arnam long tami hirjumi johang kardo nonang linakar jualam mangai mipik ahok pet alam lo ili tumla lunkan amalin lo polodang te chethor keng chibi thai da bebe sita la lamet anat ka chethan ka chimu muhut bakinang sot jutang juba dalam ka chethan ka chimu muhut bangke ke pangkri dun do ko gati la sinon bangke pamu heta ni lithan lo ka chihung sapso dolo lahai long ta ke to ke langa nata chihung pon bom lo posi non ke muni tumta buji bom lo khai farman ke non bangke anutin bang putin sitami kabori pon padolo asi lason yong si ke chini ne dolang polodang te alang litum patan nilihin benchoneng rilo jate itum la krung saya mai punoi kachathan chimu mamai punoi lahai ke dolok along lo polodang te litum chirap du nang po chethor du nang po laheno mina thepi bangke pinidak bolong komaji long nang ibita dakta isi ke nang sot dolo ilitum alam vir detna lang ferara ratum emithang karbi alam met lahai nang jum detna pulhai ke matha pensi lahai asai tamini tumke deng ponlo asi anutin bang putin sitami dak nang chirap nang chitu du nang pola pen kopilo pita kung sai mai do lahai amai long bangeli tum dodun thip nang po la lo polo dang te ilitum an so se ingdang pon po la sinilihin benda chune di pon lo Kan sani kan ko appreciate la jagi tum lang ferong bang ke gibi chu asi mane lang fer asor bage mane ani rong pek kalang lo neta pedawan bang ke mekri jangring ason lo mane aprang ilitum college charlie bom arta hulo ningkan surihini rapli aningkan richu hidialong hola so hot nanon son tak ningkan esega mai pi kar bilamet mai pedo pon lo pe hola so ke cepahem pu pon cepari deng pon la bangge abari ma minister lo dailitum abari ma CM lo sar sumrong hang alangli ie mate council long khidun bom hut hola so se alangli ladak lang feralong wan lo ningkan surihini rapli ningkan sinong langdam lo polon te nonana bangke ningkan krisi ingkoi raisi ke pleng non puthot etum dak lang feralong wan long lo nili tirika mamai cipari deng ponsi nili long nanga cerap nanga citodun tumta ningarong pik lo lapen ke lang ferara tumta ningarong pik lo athe lahai tai tum ke nang sot itum uwi gimi tum yong se lahai long yong si bori dunde lapen ke jong si uwi gimi tum yong si lahai along ka cerap ka citodun yong si ing ardet pulotang te lake imethang si lake suicide lo lake imethang khai phansi suicide lo pusini pudami asi nona bangke ningarong pik an lo ne asi tadap kithur pen ladak nang le rok pen afige ne ta ekdom ning mane donujin mekri jangring do je pen ni pen ke cheng lo ni phli an ko son pachu nunji la ho pula so ke matha bang do ta chun chite ji gali chun vek ji ke chera pa chito thepik pen ar nam do ar nam nang cherap dunji hanon ni lihin pen bang rap ke kacerap kacito ke ma du ar bang phu bang pita ington wang we hokke cheng pen pinian tame ekdom do de sang si nanga cherap dun hedi lasi ninge che thege la hano anu tin bang phutin da hedi mane to dagi tum lang fera long si la namai ke thege wana pot gitum tai nong e thang yume se nia pot cherap dun nai pusi hedi anu tin tame ahe mari chi open ada hedi kam nanga cherap dun thepik la so joini tum ekdom ka cherap thepik chun vegi
hokalam si pulot chunvek po lapen ke bidi litum aluhisar po sitame tarik ingkoi ra troksi mate nifai ingkoi ra troksi ani alangli nang chetong nunji itung kaching honai Karbi Anglong Autonomous Council CM sar alangli ke inut Karbi Anglong architect lo ason tinalong sitame Karbi Akhai along apurkimu kewana bang phulo jutang jubata ka pangrum abang phulo ihudisi wirangrang lo jutang jubata asi hola so wirangrang hot itu masiem sar Dr. Tuliram Ronghang alang li japon det pen puthot labang so jutang ka pangrum ya phanalang li bori ponlo lapen ke lamet amai ta la sonak thaklo lamet amai ta alang li ke chari pon hotsi council long sitambe grani neta ke deng ponlo lapen akhai tin khai so itulah tum inglong asu akhai doan lapen ke lada Karbi Anglong long ke do akhai doan tum hanta ningkan sek alang lituma amai pi ba te khai amai pi ke padu ya phan tame itu CM sar bang lason grani net ke deng pi pon padolo asilaheno don mali nitum ningarong mimelam bangke penang litum tame nang cerap nang cito duna jokse pinilan litum daglang ferong da pace thang ponlong lo di curopar lo kadu gawe doan la penang litum manta suri-suri ka curo pajir ponlo kardo